Iawn, oce. So, fi yw'r cyfarchwr am y dydd, Dr Hugh Williams. Dwi'n deon y Gymraeg yma ym Prifysgol Caerdydd. I droi at ein gwesteion heddi, gai yn gyntaf gyflwyno Savanna Jones. Mae Savanna yn gyfarwyddwr ar fwrdd mudiad meithrin ac yn gweithio ym maes amrywiaeth, hydroddoldeb a chynhwysiant yn addysg uwch. Wedyn ni, mae gyda ni Mabli Jones. Mabli yw cadeirydd Cymdeithas yr Iaith ac mae wedi bod yn ymgyrchu gyda'r mudiad ers sawl blwyddyn. Mae'n byw yng Nghaerdydd ac yn gweithio ym maes hawliau ceiswyr lloches. A wedyn ni, mae gyda ni'r Athro McAllister, CBE, Athro o bolisi cyhoeddus a Llywodraethu Cymru, yn y ganolfan Llywodraethiant Cymru, arbenigwraig ar ddatganoli, gwleidyddiaeth ac etholiadau Cymru, polisi ac arweinyddiaeth cyhoeddus, rhyw, cynrychiolaeth a ffeministiaeth gwleidyddol. Cyn cadeirydd Chwaraeon Cymru, cyfarwyddwr presennol ymddiriedolaeth Cymdeithas Bêl-droed Cymru, dirprwy gadeirydd Pwyllgol Pêl-droed Merched UEFA, cyn chwaraewr ryngwladol a chapten Cymru gyda 24 cap, a cholofnydd wrth gwrs a sylwebydd cyfryngau gyda'r Western Mail a Wales Online, arweinyddiaeth, etholiadau a chwaraeon. Dyfarnwyd CBE yn anadeddau penblwydd y Frenhines yn 2016. A lycan ni nodi a gweud y gwir bod y sgwrs y sesiwn yma heddi i raddau yn dilyn ymlaen o ryw fath o drafodaeth fer ges i gyda Laura ha diwetha pan oedden ni'n fyfyrio rhywfaint ar effeithio'r pandemig a hitha'n nodi nad oedd wedi gweld unrhyw fath o sgwrs a lle ystyrlon oedd wedi cydio o ran y Gymraeg. Felly mae'n braf iawn y gweud y gweir gweld bod yna digwyddiad sylweddol wedi bod ym Mhrifysgol Abertawe wrthos diwetha yn trafod y mater yma a gobeithio heddi hefyd yn bod ni'n unioni'r cam yna ryw chydig gan annog myfyrio a thrafodaeth wrth i ni wrth gwrs wynebu ail flwyddyn y pandemig. Ni'n falch dros ben o gael Laura, Savanna a Mabli yma gyda ni heddiw i drafod y materion yma a'i croesawu i Brifysgol Caerdydd yn rhithwyr wrth gwrs. Ac yn cadeiro'r sgwrs heddi bydd Dr Siwan Rosa, dirprwy bennaeth ein hysgol y Gymraeg. A diolch yn fawr i chi wrth gwrs am ymuno gyda ni. A dwi'n edrych ymlaen i holi eich gwestiynau chi ar eich rhan chi ar ddiwedd y sgwrs yma heddiw. So Siwan, nawr draw i ti. Diolch yn fawr Hugh a chroeso mawr i bawb. Mae wir yn bleser cael cadeirio'r drafodaeth yma efo chi prynhawn yma a cael cwmni'n tair siaradwraig wadd. Falle Laura, Mabli a Savanna, fyswch chi'n hoffi dweud helo, jyst i wneud siŵr bod y sain yn gweithio'n iawn. Helo. Helo. Helo pawb. Gwych, diolch yn fawr iawn. Felly, mae pob un yn dod o gefndiroedd a gydag arbenigeddau a diddordebau gwahanol, felly mae hynny'n mynd i gynnig trafodaeth ystyrlon a chyfoethog iawn, dwi'n siŵr. A hyn sy'n eich cysylltu chi gyd heddiw ydy'r diddordeb yn y Gymraeg a'i dyfodol. Felly, bwriad dros yr hanner awr nesaf wedi gwahodd Mabli, Savanna a Laura i rannu canfyddiadau nhw am sefyllfa'r Gymraeg a'r hyn sy'n angen i ni ystyried rwan wrth fynd ati Ail-lunio'r Dyfodol yn sgil pandemig Covid-19. Mi awn ni drafod i gyfeiriadau gwahanol, dwi'n siŵr, ond fyddwn ni ddim yn gallu trafod popeth, mae'n bwnc mor eang. Ond mae croeso i chi gynulleidfa gyfrannu drwy ddefnyddio'r botwm chat a'r botwm gofyn cwestiynau mwyn cyfrannu at y drafodaeth a gobeithio bod hyn yn ysgogiad hefyd i barhau ar trafod dros yr wythnosau, dros yr misoedd nesaf mwyn sicrhau bod ystyriaethau am yr iaith Gymraeg yn rhan ganolog o'r ffordd yn ein cynllunio ar gyfer y dyfodol wrth fynd i'r afael ar flwyddyn ryfeddol aeth heibio flwyddyn diwethaf yma. Felly, nawn ni ddechrau drwy feddwl am yr newidiadau sylfaenol mae effaith y pandemig wedi gael arno ni yn cymunedau ni. Dros y flwyddyn dwytha, mae'r cyfnod clo a'r cyfnodau o gyfyngiadau yn golygu bod y rhwydweithiau arferol sydd ganddo ni mwyn cynnal ein cymunedau a'n bywydau ni wedi gorfod addasu, wedi gorfod mynd ar-lein neu wedi darfod o bod am gyfnodau. A mae hynny wedi achosi problemau mewn meysydd penodol, mae busnesau wedi bod yn dioddef ac mae'n cymdeithasau ni hefyd wedi bod yn dioddef ansefydliadau cenedlaethol hefyd wrth gwrs. Mae Pwyllgor Diwylliant y Gymraeg yn y Senedd wedi cyhoeddi adroddiad yn dod ar effaith
Covid-19 ar y Gymraeg gan dynnu sylw at rai o'n sefydliadau cenedlaethol fel yr Eisteddfod yn ogystal â chymdeithasau megis Merched y Wawr ac yn y blaen, gan ddangos yr effeithiau amrywiol mae'r pandemig wedi gael ar ei gwaith a'i hyfywedd nhw i allu goroesi yn ystod y cyfnod yma. Felly ar hyn o bryd, mae pawb mewn rhyw gyfnod o ail osod y seiliau fel pe bai ar gyfer adeiladu yn dilyn y flwyddyn diwethaf yma. Felly, beth hoffwn i ofyn i chi, a falle na i ddechrau gyda Mabli yn fan hyn o Sky, ydy be ydyn ni wedi ddysgu am ein cymunedau Cymraeg o'r cyfnod diwethaf yma? Pa mor wydyn ydyn nhw wedi bod i allu wynebu heriau'r cyfnod yma? Neu oes na elfennau bregus wedi dod i'r wyneb y dylen ni rwan fynd i'r afel â nhw? Felly, Mabli, os ga i ofyn i ti ymateb gyntaf. Yn sicr fi'n meddwl mae'r flwyddyn diwetha'r pandemig wedi amlygu lot o'r fregisrwydd yna sydd yn ein cymunedau ni lle mae'r Gymraeg yn cael ei siarad gan fwyafrif o bobl, fel dyn ni wedi gweld gyda'r problemau o gwmpas ail-dai a thai haf, ac mae'r diffyg gweithredu ar y mater yna dros y degawdau diwetha wir wedi dod i'r amlwg a wedi cyrraedd pwynt o wir argyfwng. A dwi'n meddwl, yn amlwg, dyn ni wedi bod yn ymgyrchu gyda'n ymgyrch ni nid yw Cymru ar werth ac yn gythio lot o'r atebion rai ohonyn nhw dyn ni wedi bod yn galw am ers degawdau. Ond dwi'n meddwl y broblem yw bod Llywodraeth Cymru ddim yn gweld hyn fel yr argyfwng mae hi a sut mae'n mynd i effeithio ar ddyfodol ein cymunedau, ein pobl ifanc, ein iaith ni. A maen nhw'n sôn o hyd bod nhw'n gweld hyn fel problem i rai ardaloedd yn unig. Ond dyn ni ddim yn cytuno gyda hynny o gwbl, achos mae problem genedlaethol yw'r problemau sydd gyda ni gyda'r farchnadau yn ein cymunedau ni, achos bod y broblem falle yn amlygu yn eitha gwahanol mewn ardaloedd gwledig neu rai siroedd, mae'r problemau sylfaenol gyda'r farchnadau yn gyffredin ar draws y wlad. Ti'n gweld pobl ifanc yng Nghaerdydd ddim yn gallu fforddio tŷ chwaith, ond falle bod yr ogwydd ieithyddol bach yn wahanol. Wrth gwrs, yr ail reswm mae'n broblem genedlaethol yw mae sefyllfa'r Gymraeg yn ei chadarnleoedd hi yn effeithio ar ei chryfder hi yn gyffredinol, a mae'n mor bwysig i unrhyw iaith bod gent i'r cymunedau yna lle mae'r iaith yn cael ei siarad fel prif iaith bywyd bob dydd. A felly, dyn ni ddim yn gweld hyn fel problem ieithyddol sy'n eistedd ar wahân, polisïau tai ac economi sydd angen newid. A dyn ni wedi bod yn galw am bethau fel mwy o rymoedd i awdurdodau lleol, fel bod modd iddyn nhw reoli'r farchnadau yn lleol. A hefyd, yn y Senedd nesaf, dyn ni eisiau gweld deddau iddo fydd yn reoleiddio'r farchnadau a trethu newydd ar dwristiaeth ac ail-dai i allu fel bwydo'r arian yna nôl mewn i'r cymunedau ni ac i gryfhau nhw. Felly, mae'r flwyddyn yma wedi dangos y bregysrwydd yna sydd yn bodoli. Ond dwi hefyd yn meddwl mae'n really pwysig bod ni'n cofio bod ni ddim yn gweld dirywiad yr iaith yn y cymunedau yma fel rhywbeth anorfod neu rhywbeth naturiol. Mae'n rhywbeth dyn ni yn gallu newid. Mae'n rhywbeth mae polisi cyhoeddus wedi bod yn gyrru a dyn ni'n edrych ymlaen at weld y Llywodraeth nesaf yn gweithredu o ddifri ar hynny. Diolch, Mabli. Laura, falle lle ofyn i ti ymateb, efo'r, wrth gwrs mae'n newyddion ynglyn â Chyngor Gwynedd a'i newidiadau polisi nhw o safbwynt trethu ail-dai ac yn y blaen. Felly, ydy Mabli yn gywir i nodi fanna, bod hi'n broblem fwy amlwg fel rhai ardaloedd, mae'n fater cenedlaethol mae angen mynd i'r afel efo ar lefel genedlaethol. Savanna, Ted, fod i feddwl am cymunedau Cymraeg a'r heriau sydd yn ei wynebu, beth wyt ti wedi i ganfod ydy'r prif faterion falle i fynd i'r afel â nhw nawr? Wel, dwi'n cytuno gyda Mabli fod y pandemig wedi cael effaith sylweddol ar cymunedau Cymraeg o ran eu cyrhaeddiad a'r ffyrdd maen nhw'n gweithredu hefyd.
Dyn ni'n gweld fod addasiadau i fywyd ar-lein ar cyfan wedi dod yn fwy naturiol nawr, ac yn amlwg yn cynnig rhai buddion i ddefnyddio'r iaith i rhai rannau o'n cymunedau ni, ond mae'r sgil felly i aros yn arloesol i ail-ddylunio neu ail-gynnal ein cyfleoedd cymdeithasol gwahanol i'r hyn dyn ni wedi dangos yn medru wneud i ni ymateb o fewn y strwythur, lle bod angen ar gael gan bobl sydd ag awydd am fywyd. Ond o ran ein cymunedau Cymraeg, os dyn ni'n edrych cyn y pandemig, roedd rhan fwyaf o grwpiau oedd yn darparu cyfleoedd i gymdeithasu yn wirfoddoli ac yn cymryd rhan mewn gweithgareddau drwy gyfrwng y Gymraeg yn eu hardaloedd yn cael ei redeg gan wirfoddolwyr, a rhan fwyaf o rheini dan do hefyd. A hefyd oedd rhan fwyaf o'r bobl oedd yn mynychu rhain yn fenywod neu'n bobl dros 50 mlwydd oed. Felly'r her i fi yw a fydde, pryd fedrwn ni ail-agor, a fydde pobl yn ail-gychwyn i fynd iddyn nhw yn y cyfnod newydd, a fydde nhw yn medru denu'r cymunedau yna oedden nhw, a cymunedau newydd i sicrhau bod yr iaith dal yn medru ehangu a lledaenu. Un broblem arall neu her fi wedi clywed ynglyn â clywed yn anecdotaidd yw bod plant felly yn newid falle o ysgolion Cymraeg i ysgolion Saesneg, a dwi'n meddwl falle oherwydd hynny mae angen i ni godi ymwybyddiaeth o'r iaith o fewn ein cymunedau yn fwy, boed hynny drwy gyfleoedd addysgiadol neu cymdeithasol hefyd. Diolch yn fawr. Felly, ti wedi canolbwyntio fan'na ar dynnu sylw at falle broffil yr cymdeithasau felly sydd yn gweithredu drwy gyfrwng y Gymraeg ledled Cymru, a'r ffaith bod nhw'n dibynnu ar wirfoddolwyr, ac o ran proffil oedran a rhywedd falle'n dueddol o fod gan fwyaf yn ferched ac yn fenywod hŷn ar y cyfan hefyd. Felly mae eisiau cydnabod hynny a sicrhau bod na falle ymateb i gynllunio mwyn sicrhau mwy o bobl ifanc i fewn i'r cymdeithas yma ac i roi'r grym a'r sgiliau i wirfoddolwyr i fedru bod yn fwy hyblyg, achos dyna'r her yn fan'na, ynde? Fi'n cytuno gyda lot sydd wedi cael ei dweud gan Savanna a Mabli nawr. I fi, mae'n rhaid cael strategaeth cenedlaethol nawr i ail-adeiladu ar ôl Covid-19, achos mae'n mor bwysig i ni gyd yng Nghymru sicrhau bod yr iaith yn dal yn tyfu. A dim peth i un ardal neu ardal arall yw achos wrth gwrs mae'r sefyllfa yn newid o adran i adran ac o gymuned i gymuned, ond y peth pwysica yn arbennig i Llywodraeth Cymru, ac wrth gwrs mae yna etholiad ar y gorwel nawr a falle bydd Llywodraeth newydd ar ôl mis Mai neu Llywodraeth tipyn bach yn wahanol, ta beth. A mae rhaid cael strategaeth unedig sy'n rhoi'r iaith yng nghanol bob polisi. A dyna'r peth pwysica, nid jyst polisi iaith neu hyd yn oed yr amcan o gael miliwn o siaradwyr erbyn 2050, ond roi'r iaith yng nghanol bob polisi. Nid jyst polisi tai, ond polisi addysg, fel na Savanna yn dweud jyst nawr. Mae'n mor bwysig i pobl sydd ddim yn siarad Cymraeg, ond yn anfon eu plant i ysgolion Cymraeg, cael yr adnoddau a cymorth i wneud nhw'n mwy hyderus gyda'r addysg ar ôl y cyfnod clo, a sicrhau bod nhw'n teimlo'n cyfforddus gyda'r plant yn cael eu addysg drwy gyfrwng y Gymraeg. A dyna'r peth, y peth fi eisiau dweud ar ôl yr etholiad yw rhyw lle canolog i'r iaith mewn bob fath o polisïau. Dyn ni siarad lot am equality impact assessments ac yn y blaen. Wel, dyn ni gallu cael yr un fath i'r Gymraeg. Roi rhyw fath o method o asesu'r effaith ar y iaith i bob polisi newydd a bob polisi sy'n cael ei gweithredu ar hyn o bryd. Ga i ofyn te, pa fath o newidiadau sydd angen i weld ar lefel llywodraeth a llywodraethiant i sicrhau bod
yr Gymraeg yn rhan o bolisi ar draws y bwrdd, a nid dim ond materion yn ymwneud â Cymraeg a diwylliant y Gymraeg yn unig. Oes angen newid portffolio ar lefel aelodau yr cabinet, neu oes angen rhyw fath o rôl newydd o fewn y Llywodraeth? Sut bydden ni'n sicrhau gweithredu'r syniad nes y gen ti bod angen i'r Gymraeg bod yn ganolog i bob penderfyniad? Wel, just tipyn bach o fi i ddechrau. Fi'n lot mwy hapus gyda strwythur sy'n integreiddio'r iaith ym mob maes. Mae yna risg fi'n meddwl gyda rhoi popeth mewn dwylo un gweinidog a just disgwyl iddi hi neu fe just wneud popeth i amddiffyn yr iaith. Dydy e ddim yn gweithio fel yna am fy marn i. Mae'n lot well i mainstreamo'r iaith mewn pob maes polisïau a just sicrhau bod yna rhyw fath o checklist pan mae rhywbeth newydd yn digwydd a strategaeth newydd yn cael ei lawnsio ac yn y blaen. A just rhyw fath o assessment i sicrhau bod yr iaith yn cael sylw really, cyn meddwl am pethau. Ie, felly, rwy'n eisiau dod fewn Mabli tybed o ran sut i weithredu hynny felly, mwyn sicrhau bod gan bob adran, bod pob agwedd ar benderfyniadau yn cynnwys ystyriaeth i'r Gymraeg. Ie, yn sicr, dwi'n cytuno gyda be mae Laura yn dweud fyna, bod angen gweld yr iaith fel rhywbeth, wel mae'n cyffwrdd ar bob maes polisi, a'r meysydd polisi sydd wir yn effeithio ar ddyfodol yr iaith, ydy'r meysydd eraill megis, yr economi, addysg ac ati. Ond y broblem yw ar hyn o bryd, yn y Llywodraeth, mae gyda ni is-adran y Gymraeg, sef tîm fach yn eistedd o fewn y gyfarwyddiaeth addysg, a un o'r pethau mae Cymdeithas yr Iaith yn galw amdano fe neu'n dogfen etholiad ar gyfer eleni ydy uwchraddio hynny a chreu cyfarwyddiaeth y Gymraeg fel bod gyda ti statws go iawn i'r iaith o fewn y Llywodraeth, achos ar hyn o bryd fi'n meddwl mae unrhyw un sy'n gweithio maes polisi iaith yn gallu gweld does dim gyda ni'r arbenigedd, does dim gyda ni'r statws a'r dealltwriaeth ynghylch yr iaith yn yr adrannau eraill yna fel yr adran iechyd a'r adran addysg a does dim wir y parch a'r dealltwriaeth sydd angen ar yr iaith a sut mae meysydd eraill yn effeithio arno fe, felly ie, mae angen y newid mawr yna o fewn y gwasanaeth sifil yn sicr. A beth am feithrin yr arbenigedd mwyn gallu gweithredu ar y lefel yna? Ydych chi'n teimlo bod y ddarpariaeth yna ddigonol i annog ein pobl ifanc ni i ystyried polisi ac cynlluniau ieithyddol ac yn y blaen fel meysydd i'w hystyried wrth ofyn gyrfa? Mae gweithlu yn does, mae angen arbenigwyr i fedru gwneud y math yma. Ie, a dyna'r un o'r problemau mawr really yn mywyd cyhoeddus yng Nghymru ar hyn o bryd. Dim digon o bobl talentog yn aros yng Nghymru a gweithio drwy'r sector cyhoeddus i wneud yr holl waith sydd angen really i wneud rhyw fath o arbenigrwydd a rhyw fath o strength i'r service civil yng Nghymru. A mae yn problem ar hyn o bryd, ond mae pethau'n dechrau newid, ta beth. Mae yna lot mwy o cyrsiau ym Prifysgolion Cymru wrth gwrs sy'n delio gyda'r pynciau, hyd yn oed yn canolfan llywodraethiant ni wrth gwrs. A mae'n bwysig achos mae nid just peth o polisïau iaith yw ond roi rhyw fath o hyfforddiant i bobl i fod yn hyderus i dweud y pethau dyn ni'n dweud yma heddiw, sef mae'n bwysig cael rôl canolog i'r iaith mewn pob maes polisïau, a dyna'r dechrau yn fy marn i. Diolch. Os gai symud falle ymlaen at bwnc nesaf i drafod. Savanna'n sôn am ein cymdeithasau ni a'r math o broffil sydd iddyn nhw a meddwl wedyn am gynhwysiant a chydraddoldeb ac amrywiaeth. Mae'r flwyddyn ddwytha wedi codi
trafodaethau o'r newydd am gydraddoldeb, yn sicr yn sgil ymgyrch bywydau di o bwys. Ydych chi'n gweld bod y Gymraeg neu defnydd, ydych chi'n teimlo bod y drafodaeth yma bellach i'w chael yn y Gymraeg yn ddigonol? Ac os na, lle da ni'n dechrau ar y drafodaeth yma? Oherwydd mae'r cyfnod dan glo yn golygu bod yna nifer ohonon ni ar lefel unigol ac fel sefydliadau wedi gorfod edrych o'r newydd ar ein prosesau ni mwyn gofyn cwestiynau anodd ynglyn â pha mor gynhwysol ydyn ni mewn gwirionedd. Ac ydych chi wedi gweld y drafodaeth yna yn y Gymraeg yn dwy'n ffrwyth, neu lle fysa ni'n gallu dechrau arni hi o ddifri mwyn gwireddu potensial gwell o ran y drafodaeth am gydraddoldeb ac amrywiaeth. Savanna, falle gai ofyn i ti ymateb gyntaf? Yn bendant, mae'r pandemig wedi cyfoethogi sbart yn diweddaraf mae bywydau di o bwys. Mae'r ffaith fod hiliaeth yn bodoli yng Nghymru, ond wedi dod i'r rhig nawr, wedi cael ei hydnabod fel broblem sy'n effeithio bawb nawr, ac mae hwnna'n newid mawr yn ei hun. Yn y cyfnod clo, nid oedd modd anwybyddu'r hyn o'n ni'n gweld ar-lein neu ar y cyfryngau cymdeithasol, neu weithiau hyd yn oed yn ein cymunedau ni. Felly, gyda'r newid yn y ffordd o gyfathrebu yn ystod y pandemig, mae pobl wedi cael cyfleon felly i ofyn cwestiynau neu siarad yn gyhoeddus am eu profiadau. A dwi'n meddwl bod yr hyn dyn ni wedi gweld yw bod meddwl am breidr pobl gwyn sydd wedi ein hatal ni rhag cael y trafodaethau defnyddiol yma nawr wedi cael ei roi un ochr. Felly, mae rhaid ni gydnabyddu bod braint pobl gwyn yn bodoli a sut mae hyn yn effeithio cymunedau ni yng Nghymru. Felly, i ddechrau, dwi'n meddwl bod angen i ni newid y safbwynt o gysylltu Cymreictod a'r poblogaeth gwyn, i cydnabod bod y syniad o'r Cymru wedi newid heddiw, a bod mwy o bobl felly o gefndiroedd ethnig lleiafrifol yn siarad Cymraeg neu am ddysgu siarad Cymraeg. Ac felly mae angen i'r genedl falle dod at ei gilydd, y rai sy'n siarad Cymraeg, rai sy'n ddim yn siarad Cymraeg, i gael agored, i gael sgwrs fwy agored falle, i sicrhau bod ni yn medru rhannu cyfleoedd neu rhannu syniadau, ond i gydnabod falle bod hiliaeth systemig yn bodoli a bod angen i ni gael camau gweithredu mwyn newid hynny. Felly dwi'n meddwl bod yna lot fwy o waith i wneud o ran ein dealltwriaeth ni, yn sicr o ran y ffaith bod hiliaeth systemig yn bodoli o gwmpas ni yng Nghymru mewn cyfleoedd gwahanol. Ond dwi'n meddwl bod ni angen sicrhau bod ni'n medru normaleiddio hyn. A mae'r ffaith bod ni wedi cael nawr sgyrsiau o fewn cerfluniau a enwau strydoedd hefyd wedi dangos bod modd dechrau ehangu ar hyn. Ond dwi'n meddwl bod yna fwy i wneud falle o ran adlewyrchu ar ein hanes ni a sut mae hynny felly di siapio Cymru fel dyn ni'n byw mewn heddiw. Wyt ti yn synhwyro bod y drafodaeth yna drwy gyfrwng y Gymraeg yn digwydd ar lefel uwch erbyn hyn, neu ai dim ond mewn rhai cylchoedd falle ar-lein, ar y cyfryngau cymdeithasol mae hynny'n digwydd? Oes angen sgwrs genedlaethol am hyn, ydy'r sgwrs yn ei gael eto, tybed? Yn bendant mae angen sgwrs genedlaethol ar hyn, oherwydd mae'n rhywbeth sy'n effeithio ni gyd mewn amryw o ffurfiau. Dyw e ddim yn broblem i gymunedau lleiafrif ethnig ar ben ei hun. Mae rhaid i ni dod at ein gilydd i sicrhau bod ni'n medru treiddio yr hyn dyn ni eisiau. O ran potensial i gael sgwrs ehangach, felly tan y flwyddyn diwethaf, dwi ddim yn meddwl oedd lot o gynrychiolaeth o gwbl o fewn mudiadau Cymreig neu mewn sgyrsiau drwy'r iaith Gymraeg o ran yr agenda yma. Ond dyn ni wedi gweld bod amrywiaeth o ran y sgyrsiau yn cychwyn a bod mudiadau Cymraeg yn dechrau cael neu'n derbyn y sgyrsiau yma gan gynnwys bobl o gefndiroedd lleiafrifoedd ethnig, a dwi'n meddwl bod hwnna'n hollol bwysig bod yn sgwrs sy'n gynnal ac yn rhoi cyfle i bawb cymryd rhan. Felly dwi'n meddwl bod yna mwy i wneud falle trwy addysg neu drwy gweithgareddau yn y gymuned
a'r cyfryngau a mudiadau Cymraeg hefyd. Ond mae angen i ni falle dechrau ar y cychwyn yn meddwl be mae'r mudiadau yma eisiau sefyll am ni, be maen nhw am gyflawni, ac yn y hir dymor hefyd, nid ond camau bach neu pethau tokenistaidd bydd yn cymryd rhyw 1-2 diwrnod a bydd ddim yn creu newid hir dymor. Felly mae angen i greu newid sylweddol mwyn sicrhau bod dyfodol i'r iaith ar gael i bawb. Diolch. Mabli neu Laura, fyswch chi'n hoffi ymateb i hynny? Just cytuno'n llwyr really gyda popeth mae Savanna yn dweud fyna. A fi'n meddwl, dros y flwyddyn diwetha, mae wedi bod yn gymaint o ysbrydoliaeth gweld y mudiad Black Lives Matter neu bywyd ydi o bwys. A fi'n meddwl mae cymaint o bobl ifanc hefyd yng Nghymru sydd wedi bod yn cael y sgyrsiau yna, sydd wedi bod yn ymgyrchu, a mae'n peth rili dda bod y sgwrs yma wedi cychwyn yn Gymraeg. A wnaethon ni actually cael digwyddiad trafod Cymdeithas yr Iaith ar y Gymraeg a'r frwydr yn erbyn hiliaethau Savanna yn rhan o hynny. A fi'n meddwl, mae cychwyn y sgwrs mor bwysig, ond hefyd deall mai dim ond megis cychwyn ydyn ni ar hynny, a bod e mor bwysig i bobl wyn a siaradwyr Cymraeg rando a dysgu a bod yn barod i herio ac i gyd sefyll gyda mudiadau eraill. Ond fi'n meddwl achos yn y gorffennol mae pobl gan gynnwys y Llywodraeth a awdurdodau cyhoeddus eraill ddim o hyd wedi gweld y cyswllt rhwng materion iaith a materion hil neu cydraddoldeb yn ehangach, ond gan fynnol i beth ni'n dweud yn gynharach mae'r pethau yma i gyd yn plethu, a mae yna faterion strwythurol o gwmpas yr iaith sydd wedi bod yn cau pobl allan yn y gorffennol, a really mae polisi ar Llywodraeth ac awdurdodau lleol yn helpu cau pobl allan o'r iaith, yn enwedig cymunedau croenliw neu cymunedau ar incwm isel. Enghreifftiau fel mae'n gallu bod lot yn anoddach cael mynediad at wersi Cymraeg neu at ofodau Cymraeg, a hefyd wrth gwrs y system addysg. So os chi'n edrych ar Caerdydd lle fi'n byw, chi'n gallu gweld mae lleoliad yr ysgolion Cymraeg yn y ddinas sydd fel arfer wedi dod oherwydd ymgyrchu gan rieni. Maen nhw'n tueddu cael eu lleoli mewn ardaloedd mwy breintiedig, a mae wedi bod yn frwydr mawr dros y blynyddoedd i agor ysgolion Cymraeg mewn ardaloedd lle mae cymunedau difreintiedig neu fwy o bobl groenliw. Felly mae'r pethau yma yn gyrru system sy'n cau pobl allan o'r iaith a sydd ddim yn creu y syniad yna bod yr iaith yn perthyn i bawb a bod pawb gyda'r hawl i ddysgu a siarad y Gymraeg. Felly mae rai o'r pethau dyn ni yn galw am yn ein dogfen etholiad sef mwy na miliwn neu dinasyddiaeth Gymraeg i bawb. Y syniad tu ôl dinasyddiaeth Gymraeg i bawb ydy bod chi'n greiddio dinasyddiaeth Gymraeg sy'n cynnwys pawb, a bod chi wir yn gwireddu'r syniad yna bod y Gymraeg yn perthyn i bawb yng Nghymru a bod pawb yn gallu byw eu bywydau trwy gyfrwng y Gymraeg. Ac mwyn wneud hynny, mae angen pethau fel newid y system addysg, fel bod ni wir yn cael addysg Gymraeg i bawb, gwersi Cymraeg am ddim i bob oedolyn, a hefyd cronfa bydd yn helpu pobl cael mynediad at yr iaith gyda pethau fel costau trafnidiaeth neu costau gofal plant. Felly mae'n rhywbeth lle mae angen taclo'r sort of achosion strwythurol sy'n cau pobl allan o'r iaith os ydyn ni am wir cynnwys pawb. Diolch Mabli. Laura, fys ti'n hoffi cyfrannu? Fi'n cytuno'n llwyr, ond jyst i ychwanegu pwynt bach. Mae'n sicr yn mwy o ymwybyddiaeth nawr bod Cymru yn amrywiol ac wedi bod yn amrywiol o'r mwyafrif o'r hanes ni wrth gwrs. So dyn ni ddim yn gweld pobl BAME neu hyd yn oed digon o fenywod chwaith ar cyfryngau, a mae'r fath o cynrychioli Cymru wedi bod yn braidd yn
braidd yn un-dimensional, a rhaid newid hwn wrth gwrs, a mae pethau'n dechrau newid, dweud y gwir, ar y cyfryngau ac yn y blaen, a mae yna lot mwy o waith i'w wneud yn y adran na. Ond fel nath Mabli yn dweud, y peth pwysicaf yw newid strwythurol yn ein cymdeithas. Mae hwnna ar goll ar hyn o bryd, fi'n meddwl, a nid just yn y llywodraeth neu just yn y byd addysg, ond hyd yn oed yn y prifysgolion hefyd. Os mae pobl yn just edrych ar y pobl sy'n rhedeg sefydliadau fel y prifysgolion a gwleidyddiaeth a chwaraeon a phopeth, really, a just gweld pobl sy'n gwyn a dynion yn unig, mae yna real bwlch o cefnogaeth a bwlch o just i sicrhau bod pobl yn cael rhyw fath o cred a rhyw fath o ffydd yn y sefydliad hefyd. A dyna peth sydd rhaid i ni newid nawr. Just derbyn yr her o bobl a edrych lawr a draws ein sefydliadau ni a addo i wneud rhywbeth i newid nhw. Achos os dyn ni ddim yn newid y sefydliadau yng Nghymru, mae dal yn sicr bod yr iaith yn dal ei weld gan pobl mewn rhai cymunedau fel rhywbeth sydd ddim yn peth o'r hanes a peth o'r diwylliant nhw, a mae hwn yn ofnadwy. Diolch. Dych chi wedi cyfeirio yn aml at addysg yn barod fan hyn, o safbwynt yr mynediad i gael addysg Gymraeg a'r heriau sy'n wynebu hynny. Ac wrth gwrs mae'r pandemig wedi tynnu sylw at falle yr heriau arbennig yna sy'n ymwneud ag addysg Gymraeg yn benodol. Mae'r plant ysgol gynradd wedi dychwelyd, diolch byth meddwl rhai ohonon ni yr ysgol dros y dyddiau diwetha yma. Felly beth ydych canfyddiadau chi am y prif effeithiau sydd wedi dod i'r amlwg yn sgil y pandemig am addysg Gymraeg, a beth hoffech chi weld yn cael ei ddatblygu yn sgil hynny? Rwy'n eisiau mynd gyntaf? Actually, yn adeiladu ar rhywbeth nath Savanna gyfeirio ato yn gynharach a rhywbeth mae'r gymdeithas wedi gweld pobl yn cysylltu gyda ni amdano fe yw y pryder yna ynghylch profiadau plant a phobl ifanc sydd mewn addysg Gymraeg ond sydd ddim yn siarad Cymraeg gatre, neu dyw rieni nhw ddim yn medru'r Gymraeg, a 94% o blant Cymru yw hynny. Rhaid i ni gofio, mae mwyafrif o blant ddim yn cael y Gymraeg adre. A oedd e wir yn bryder yn enwedig ar gychwyn y pandemig, a dde ddim yn rhywbeth oedd y llywodraeth i weld yn ystyried o gwbl. Yna anghysondeb mawr rhwng gwahanol ysgolion ac awdurdodau lleol, a doedd yr adnoddau neu'r canllawiau jyst ddim yna i rieni ar gefnogaeth iddyn nhw sydd eisoes yn stryglo gyda gorfod gweithio ac edrych ar ôl plant a wneud addysg yn y catre. Oedd lot o rieni wedi siarad gyda ni yn dweud o'n nhw wir yn stryglo a rai yn ystyried tynnu plant nhw addysg Gymraeg sydd yn tragedy, really. A oedd yr ymateb gan y llywodraeth just mor wan. Nath gweinidog y Gymraeg ateb cwestiwn ar hyn yn dweud doedd dim angen poeni achos oedd modd i'r plant yma siarad Cymraeg gyda ffrindiau nhw dros Xbox. Oedd y gefnogaeth yna just ddim yn cael ei roi mewn lle. Mae pethau wedi gwella, mae mwy o adnoddau, mae lot o fudiadau ac ysgolion wedi gwneud gwaith da yn trio wneud hynny. Ond fi'n meddwl bod mae'r holl sefyllfa yna wir yn tanlinellu problem fwy sylfaenol, sef bod ni dal yn gweld addysg Gymraeg fel rhywbeth eithriadol, nid y norm i bob plentyn. A felly dyw'r strwythur yna ddim yn lle i gefnogi rieni sydd ddim yn siarad Cymraeg ei hun. A mae'n sort of mynd nôl i alwad y gymdeithas ar gyfer mae angen addysg Gymraeg i bawb yn y wlad, a wir creu system lle mae pob un plentyn yn cael addysg Gymraeg. Mae yna gefnogaeth i rieni, mae yna dealltwriaeth o beth sydd angen yr un newid yn y system, a dyn ni'n ymgyrchu'n galed am ddeddfwriaeth yn y Senedd nesaf i wneud hynny.
Diolch Mabli. Laura, gyda dyna ti. Ie, wel, mae gen i ni 2 ferch yn ysgol Treganna, a dim ond canmoliaeth i'n ysgol merched ni, dweud y gwir, a maen nhw wedi bod yn ffantastig i helpu ni gyda'r dysgu ar-lein a dysgu gartre, wrth gwrs, ond dim yr un peth i bawb, wrth gwrs, a mae'n lot mwy anodd i rieni fel nath Mabli yn dweud sydd ddim yn siarad Cymraeg, a maen nhw'n pryderu wrth gwrs am y profiad o dysgu yn ystod y cyfnod clo. A jyst i ychwanegu angl arall i'r ddadl hefyd, dyn ni wedi gweld sefydliadau fel yr Urdd a'r Mentrau Iaith ac yn y blaen wedi cael hit mawr yn ystod yr cyfnod clo, heb y canolfannau, mae'r canolfannau ar gau wrth gwrs, a mae'r Eisteddfod wedi cael ei canslo ac yn y blaen. A mae mor anodd achos y peth pwysicau i blant yw wneud pethau tu allan yr ysgol a wneud pethau drwy gyfrwng y Gymraeg. A mae'r Urdd yn ffantastig gyda'r gweithgareddau chwaraeon wrth gwrs, a pob math o gweithgareddau wrth gwrs, ond i fi y gweithgareddau chwaraeon yn bwysig iawn. A mae'n jyst siawns i plant wneud rhywbeth drwy gyfrwng y Gymraeg. A mae lot o pethau wedi cael eu cael lawr yn ystod y cyfnod clo, a mae'r arian yn bryn iawn wrth gwrs i'r Urdd nawr. So dwi'n pryderu'n iawn lot am y dyfodol i sefydliadau fel yr Urdd a sefydliadau eraill hefyd wrth gwrs, achos maen nhw'n rhoi'r pwyslais ar siarad yn naturiol tu allan yr ysgol, a dyma'r peth sy'n hynod o bwysig i ddatblygu'r iaith, yn arbennig mewn ardaloedd sydd ddim yn siarad Cymraeg fel iaith gyntaf. Ie, felly, Caerdydd, Mabli a Savanna, mae gennych chi brofiad o gael chmagu yng Nghaerdydd a mynychu ysgolion Cymraeg. Fyddech chi'n cytuno efo Laura fan a Savanna bod gweithgareddau tu allan i'r ysgol yn allweddol mwyn datblygu nid yn unig siaradwyr sydd yn defnyddio'r iaith o fewn oriau ysgol, ond siaradwyr gydol oes, felly yn defnyddio'r Gymraeg drwy eu bywydau. Ydw, dwi'n cytuno'n hollol gyda be mae Laura yn dweud o ran gael y cyfleoedd yna, ddim ond yn addysgiadol, ond i gael cyfleoedd falle fwy anstrwythurol i defnyddio'r iaith hefyd. Ac fel ydych chi wedi sôn nawr ynglyn â'r iaith drwy gydol oes, yn y byd gofal plant gyda mudiad meithrin, ble falle mae hwn yn cychwyn yn y blynyddoedd cynnar. Mae'r un patrwm i weld ynglyn â bod y rhan fwyaf o'r blant yn dod o gartrefi di-Gymraeg. Ond falle yn wahanol i beth ni wedi gweld o ran ysgolion ac o ran yr esiamplau yna fel yr Urdd, mae'r mudiad wedi ceisio cadw ar agor ei meithrinfeydd ers mis Mehefin diwethaf, a mae hwnna rili wedi greu newid, achos mae wedi rhoi cyfle falle i'r blant yna i parhau gyda'r iaith ac i ddefnyddio fe. Ond dwi'n meddwl o ran sut a be fedrwn ni wneud nesaf, mae'r gwaith falle yn mynd ymlaen o ran cenhedlaeth dynesig, pryd mae prifysgolion yn gweithio gyda ysgolion hefyd, a mae hwnna wedi rhoi cyfle falle i ni edrych ar sut ni medru cynyddu defnydd o'r iaith mewn ffyrdd gwahanol o ganlyniad i'r pandemig, ac mae'r cyswllt a'r cynnydd yna wedi dangos bob modd gweithio yn gymunedol neu'n lleol mewn amryw o ffurfiau gwahanol i sicrhau bod gan bobl mynediad i'r iaith. Ac mae hynny felly wedi helpu cynorthwyo ledaeni a cyfoethogi'r iaith. Ond fel dyn ni wedi bod yn sôn yn barod, mae angen felly ni hyrwyddo bod yr iaith yn cael ei integreiddio a bod hwnna'n medru parhau mwyn sicrhau bod gymunedau'n cydlynol a fod dyfodol felly i'r iaith. Diolch. Felly ti'n gweld rôl bwysig i'r prifysgolion. Da ni fel ysgol enghraifft, mae gennym ni weithgareddau gysylltu ag ysgolion ac yn y blaen. Felly yn gweld hwnna fel rhan o gynhadaeth dinesig prifysgolion i fod yn cynnig cyfleoedd ychwanegol i blant a phobl ifanc i ddefnyddio'r Gymraeg. Diolch yn fawr iawn.
dwi'n ymwybodol bod yr amser yn rhithro ni flaen, felly dwi'n mynd i ofyn i Huw, lle da ni arni, a gadael ni symud at y cwestiynau gan y gynulleidfa. A mae gen i gwbl o gwestiynau ychwanegol hefyd os bydd amser. Ie, dwi'n meddwl bod yna falle amser am un cwestiwn bach gloi arall, Siwan, cyn i ni droi at falle cwbl o gwestiynau sydd wedi dod mewn o'r gynulleidfa. Dyna ni. Wel, nid cwestiwn bach am hwnni, ond cwestiwn fawr ynglyn â y drafodaeth sydd wedi datblygu o'r newydd yn ystod y flwyddyn diwethaf ynglyn â dyfodol y deyrnas, a'r undeb fel pe bai, a'r y galwadau cynyddol a'r gefnogaeth gynyddol mae'r mudiad annibyniaeth wedi brofi yn ddiweddar. Felly, beth yw rhan y Gymraeg yn y drafodaeth yna? Beth yw sgil-effeithiau wrth i ni feddwl am falle hunaniaeth genedlaethol mewn ffordd mwy sifig, lle mae hynny'n gadael yr iaith Gymraeg a'i rhan yn y drafodaeth ynglyn â hunaniaeth Gymreig a perthynas Cymru gyda gweddill y Deyrnas Unedig. Pwy sy'n eisiau mynd am hwnna gyntaf? Fi'n hapus i ddechrau. Mae'n bwnc mawr wrth gwrs, ond just i ddweud, mae'n mor bwysig i'r Gymraeg bod yn ynghanol y trafodaeth sy'n mynd ymlaen nawr ynglyn â dyfodol cyfansoddiadol Cymru a'r Deyrnas Gyfunol hefyd, achos mae'n bwysig iawn i bawb ymuno ar trafodaeth. Mae risg wrth gwrs, mae pethau'n polareiddio a mae pobl yn siarad ar yr un llaw am annibyniaeth ac ar y llaw arall am scrapo'r cynulliad, fel maen nhw'n dweud, neu scrapo'r Senedd i gyd. A mae hwn yn wrong, a mae ddim yn dechrau dda i'r ddadl eitha gymleth. Mae mor bwysig i ni siarad am dyfodol Cymru yn gyffredinol, dyfodol economaidd Cymru, nid jyst dyfodol Cymru yn cyfansoddiadol neu gwleidyddol, a sicrhau bod yr iaith Gymraeg ac wrth gwrs ieithoedd eraill sydd yn cael ei defnyddio yng Nghymru yn cael y rhaid fath o statws mewn unrhyw fath o cyfansoddiad newydd i Gymru. A mae hwn yn absolutely bwysig iawn, achos heb hynny mae yna perygl, dyn ni'n mynd lawr llwybr peryglus a siarad am pethau sy'n colli peth unigryw o identity ni fel cenedl. A dweud y gwir, erbyn hyn, mae'r trafodaeth ynglyn â dyfodol cyfansoddiadol Cymru wedi bod yn braidd yn immature yn fy marn i. Dyn ni'n trio cael trafodaeth eitha gymleth mewn termau reit syml. A dyma'r amser ar ôl yr etholiad yma nawr i eistedd lawr a jyst meddwl am amrywiaeth o opsiynau sydd ar gael i sicrhau bod Cymru yn cael y rhaid fath o amddiffyn, ond y rhaid fath o dyfodol positif a allanol a popeth really, ond mae rhaid i'r iaith bod rhan o'r trafodaeth hwn o'r ddechrau hefyd. Diolch, Laura. Savanna, so ti'n hoffi ymateb? Ie, yn bendant dwi'n meddwl bod nhw wedi bod cynnydd yn y nifer a'r ffordd mae bobl yn trafod gwleidyddiaeth yn ôl y pandemig. Ac efallai bod wedi cynyddu diddordeb yn y maes yma, ond o ran y grwpiau sydd wedi cael eu gwleidyddoli, dwi ddim yn siŵr os dyn ni wedi gweld hynny ar draws grwpiau cymunedau gwahanol ni yng Nghymru. Felly mae hwnna'n rhywbeth i ystyried wrth symud ymlaen yn y maes yma. Ond o ran beth ni wedi gweld o ran sgyrsiau ehangach, rydym wedi gweld bod na wirioneddol eisiau am newid o ran rhai grwpiau, ond mae'n sgwrs felly sy'n fwy agored ac yn denu fwy yn cymdeithas ni, ond fod na, fel mae Laura eisiau wedi dweud, bod na cysyniadau falle a ffeithiau sydd dal yn cael eu freinio o ran ein dealltwriaeth ni a be mae hynny'n olygu i ni o ran strwythurau neu cydraddoldeb er enghraifft, ac o ran ein cymdeithas Cymraeg ni. Felly, wrth feddwl am y gysylltiad rhwng yr iaith a hunaniaeth, felly, dwi'n meddwl bydd angen i ni, mae angen cydnabod bod yna llinell fregus
o ran sut byddai'r iaith yn medru hybu neu'n rwystro yr ymgyrch yma hefyd? Diolch. Iawn. Mabli, beth amdano ti? Ie, yn amlwg mae'r twf mewn cefnogaeth ar sgwrs gyhoeddus yna wedi bod yn anhygoel i weld, really. A mae yn really dda bod mwy o bobl yn rhan o'r sgwrs yna ac eisiau trafod y cwestiynau mawr yna am ddyfodol y wlad. Ond ie, fi'n meddwl bod e'n bwysig bod ni'n sicrhau bod na sylwedd i'r drafodaeth yna, bod ni'n ymateb i brofiadau pobl o ddydd i ddydd a cynnwys pawb yn y drafodaeth a phob cymuned. A fi'n meddwl bod mae temtasiwn weithiau yn y mudiad dros annibyniaeth i roi'r Gymraeg i'r neilltu mwyn ennill yr ymgyrch dros annibyniaeth ac a mae gyd wedi seilio fi'n meddwl ar syniad eitha simplistaidd ac anghywir am bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg, achos o ymgyrchu gyda Chymdeithas yr Iaith, dyn ni'n gwybod pan dyn ni'n siarad i bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg eu hun, maen nhw'n hynod gefnogol yr iaith a ron fwyaf ohonyn nhw yn difaru bod nhw ddim wedi cael y cyfle i ddysgu. Felly ie, dwi'n credu taw cam gwag bydde roi'r Gymraeg i'r neilltu mwyn annibyniaeth, achos mae rhaid gofyn wedyn ar y pwynt yna beth yw pwynt annibyniaeth, pam ydych chi eisiau annibyniaeth, achos i fi y Gymraeg sydd mor greiddiol i'n gwlad ni, i'n cymdeithas ni, dyna sydd wedi cynnal ni fel cenedl, dyna beth sy'n neud ni'n wahanol ac mae'n rhywbeth i drysori ac i ddathlu ac i sicrhau bod pawb yn rhan o'r dinasyddiaeth newydd Gymraeg yna. Felly ie, mae'r Cymdeithas yr Iaith o hyd wedi sôn bod dyn ni o blaid annibyniaeth, ond yn lle sôn am annibyniaeth gyfansoddiadol yn unig, dyn ni'n siarad am Cymru Rydd Gymraeg sy'n rhywbeth lot fwy cyfoethog. Mae'n syniad o fel defnyddio annibyniaeth mwyn creu cymdeithas hollol wahanol a chymdeithas lle bydde pawb yn gallu siarad a byw trwy gyfrwng y Gymraeg bob dydd. Diolch yn fawr. Ar y nodyn yna, dwi'n credu bod hi'n bryd i fi basio'r awennau draw at Huw William sydd yn mynd i grynhoi ac ymateb i rai o'r cwestiynau sydd wedi dod i law. Felly, diolch yn fawr i chi'ch tair am y tro. Felly, draw at Huw. Diolch yn fawr, Siwan. Fi'n gynnig gorfod tarfu ar y drafodaeth. Mae yna ddiliw o gwestiynau newydd ddod mewn, a fi wedi bod yn pigo trwyddo nhw. Llawer iawn o themau diddorol yn cael sylw. Falle ddim pob un a gweud y gwir yn cael ei gosod o fewn cyd-destun y pandemig. Ond falle o ran dod nôl atych chi fel gwesteion gyda cwestiynau, bydde modd i falle crynhoi ychydig o themau sydd wedi codi yn y cwestiynau, a modd i falle yn cynnig rhyw ddwy sylw falle, bydd yn gyfle falle i chi ategu o bosib rhai o'r pwyntiau dydych chi wedi wneud yn barod. A dyn ni'n sôn fan hyn, fi'n credu, o edrych ar y cwestiynau am themau cymuned ag addysg, dyna falle lle mae fwyaf ffocws wedi bod o ran yr ymateb. O safbwynt cymuned, cwestiynau ynglyn â weld sut mae cynnal cymunedau Cymraeg eu iaith yn arbennig yn y cyd-destun yna, a'i codi dreth cyngor a dau gwag yw'r ffordd orau o gefnogi y Cymru Cymraeg i barhau cysylltiadau ag ardal i mebyd. A falle un elfen arall ar hyrwyddo y Gymraeg a chymunedau Cymraeg dyn ni ddim wedi sôn amdani yw falle lle cyfryngau o fewn hyn oll. Felly mae yna'n un set o sylwadau cwestiynau a falle byddech chi yn fodlon i ymateb falle gyda'ch blaenoriaethau chi falle ar y themau yna, pethau licech chi eto i bwysleisio. A wedyn fel ni'n gweud, thema arall sydd wedi dod i'r brig os licech chi ydy addysg, y cwestiwn ynglyn â chwod ydy ni fel rhieni wedi derbyn digon o gefnogaeth, chi wedi trafod hwnna eisoes. Cwestiwn diddorol hefyd yn y cystod yna ynglyn â help a chefnogaeth o safbwynt addysg a lles meddwl, chod darpariaeth yn y Gymraeg, lle dyn ni'n mynd gyda hynny os digon o sylw falle i'r agweddau yna. A eto falle gwedd arall dyn ni ddim wedi trafod, a falle chod bod yna le i fod yn optimistaidd yn hyn, bod lle gwyddoniaeth a thechnoleg bod y pandemig wedi gorfodi ni falle defnyddio'r taclau yma mewn ffurfiau newydd, os yna reswm i fod falle yn optimistig ar sail rhai o'r datblygiadau hynny. Felly os gallai roed y sylwadau yna i chi fel panelwyr, fel i gweud, y thema yma o gymunedau Cymraeg a parhad y gymunedau
a wedyn cwestiynau ynglyn ag addysg. A falle jyst gofyn i chi i gynnig rhyw sylwadau i gloi os yw hynny'n iawn. Mabli, os ydych chi eisiau mynd gyda? Wel, yn amlwg mae cymaint o wahanol agweddau gallwn ni drafod, ond mae o ran ein cymunedau ni a dyfodol y Gymraeg yn ein cymunedau, fi yn meddwl mae hwnna falle peth sydd wedi dod i'r amlwg fwyaf. Mae'r sefyllfa'n argyfyngus, ond fi yn meddwl hefyd mae yna le i obeithio, achos o persbectif ni fel Cymdeithas yr Iaith, mae'r ymateb dyn ni wedi gweld i'r ymgyrchu dyn ni wedi wneud fel rhan o'r ymgyrch Nid yw Cymru ar werth a siarad am blaenoriaethu cymunedau, nid cyfalafiaeth a newid system tai ni ac economi gefnogi'r cymunedau yna. Mae'r ymateb wedi bod yn anhygoel. Felly mae pethau fel hynny i fi yn y bôn, dyna sy'n wastad yn rhoi gobeith i fi, yw bod ti'n gweld bod pobl gyffredin eisiau bod yn rhan o drafod gwleidyddiaeth, eisiau bod yn rhan o ymgyrchu, eisiau herio'r llywodraeth. A gweithio'r holl gyfyngiadau dyn ni wedi bod o dan nhw gyda'r ymgyrchu, dyn ni wedi gweld lot o ymgyrchu yn digwydd a lot o'r sgyrsiau mawr yma, nid jyst o ran y Gymraeg, ond fel mudiadau fel Black Lives Matter a'r pethau ni wedi gweld dros y dyddiau diwethaf gyda herio trais yr heddlu a trais yn erbyn merched. Felly dyna beth sy'n rhoi gobeith i fi, swn i'n dweud, a bod ni jyst yn parhau a bod ni'n gweld y Gymraeg yn nghyswllt y cwestiynau mawr yna. Diolch yn fawr, Mabli. Os gallai droi at y ti wedyn i Savanna, am ychydig o sylwadau. Diolch. Dwi'n cytuno gyda Mabli ynglyn â'r ffaith bod angen i ni sicrhau bod ni'n edrych ar yr iaith drwy y lens yna sy'n rhoi'r cyfle i ni edrych ar popeth at ei gilydd, falle drwy modd rhywbeth tebyg i'r Wellbeing and Future Generations Act, lle bod ni'n tynnu popeth at ei gilydd ac yn sicrhau bod yr iaith yn cael ei cymryd mewn i sylw wrth edrych ar bob ran o'n bywyd ni, so boed hynny'n gymunedau ni, ein addysg ni, ein iaith ni, neu beth bynnag yw hynny. Ac felly, o ran addysg a beth dyn ni wedi gweld o ran beth sydd ar gael i rieni, dyn ni angen edrych ar ffordd o normaleiddio y ffaith bod ni'n dwyieithog a sut mae hynny yn rhywbeth dilys, mae'n rhywbeth ddefnyddiol a mae'n rhywbeth lle bod lot o fuddion ar gael i ni ar gyfer bywyd bob dydd, boed hynny drwy addysg neu drwy dysgu gyda oes neu gweithio, a bod angen i ni sicrhau bod ni'n edrych ar hynny, dwi'n meddwl, i gwreiddio hynny yn ein syniadau ni o ran be fedrwn ni gyflawni felly fel gwlad fwy gynhwysol. Gwych, diolch yn fawr, Savanna. Laura, os gennych chi unrhyw sylwadau ychwanegu? Jyst dau beth gyflym o fi. Dyn ni'n gweld nawr wrth gwrs mae yna cymysgedd o gweithgaredd ar-lein a ffisegol, a mae hwn yn rhoi rhyw fath o obaith, mae pethau'n dechrau newid hefyd, achos jyst i dweud rhywbeth tongue-in-cheek, ys dim angen byw yng Nghaerdydd nawr i bod ar y newyddion neu wneud rhywbeth i Radio Cymru ac yn y blaen. Mae pobl yn gallu wneud pethau o'r cartrefi nhw, a mae yna help bach, fi'n meddwl, i hangu y fath o bobl sy'n wneud cyfraniad i'r cyfweliadau ar y cyfryngau ac yn y blaen, a mae hwn yn bwysig wrth gwrs. Y peth arall sy'n rhoi tipyn bach o gobaith i fi yw y cwricwlwm newydd yn yr ysgolion sy'n rolio allan o blwyddyn nesaf neu blwyddyn ar ôl hynny. A i fi, bydda'r cwricwlwm yn rhoi siawns i cysylltu â iechyd a lles a iechyd meddwl hefyd, a'r cwricwlwm traddodiadol. Dyma siawns i ni integreiddio pethau drwy gyfrwng y Gymraeg wrth gwrs a newid a defnyddio'r Cymraeg i newid pethau, ond mae yna siawns i gael cwricwlwm sy'n cael ffocws ar yr outcomes, nid just ar y proses. A i fi, dyna'r syniad gwych a gobeithio mae'n gweithio fel mae'n bwriadu. Diolch yn fawr, Laura.
Iawn, jyst i gloi, dwi am weid ambell i sylw falle o'n safbwynt i, fel deion y Gymraeg, ac o safbwynt y Brifysgol, oherwydd dwi'n meddwl bod yna llwyth o syniadau, llwyth o bethau pwysig iawn wedi cael ei dweud heddi. Ac mae'n amser i ni hefyd fel sefydliad, wrth gwrs, i fyfyrio ar y cyfnod nesaf yma. Felly, jyst falle i grynhoi rai o sylwadau ac i mateb iddyn nhw o'n safbwynt ni yma yn y Brifysgol. Falle un elfen mae rhaid ni edrych arni, wrth gwrs, yw'r cyd-destun ehangach rhyngwladol, lle dyn ni'n gweld, wrth gwrs, pryder enfawr ynglyn â ieithoedd brodorol a'r modd yma nhw yn dirywio, yn enwedig yn sgil y pandemig, a felly mae'n bwysig ni'n credu ni roi'n hunan yn y cyd-destun ryngwladol yn hynny o beth, a cydnabod y gweud y gwir bod Cymru i nifer fawr iawn o bobl yn rhywle sy'n cael ei weld i raddau fel pobl sydd wedi gallu llwyddo rhywfaint o leia i wella sefyllfa o ran yr iaith. Felly mae'n bwysig cadw hynny mewn cof, dwi'n meddwl. Diddorol iawn clywed ynglyn â phwysigrwydd creu gweithlu. Mae'n rhywbeth mawr i ni feddwl amdani, wrth gwrs, fel prifysgolion yn y cyswllt yna. Sut ni'n sicrhau bod ni'n rhan o'r continuum addysg, a bod y rhai sydd yn derbyn addysg Gymraeg yn parhau, a nid jyst 20-30% o'r myfyrwyr sy'n dod i'n sefydliad ni, ond gymaint a phosib o'r myfyrwyr yna, felly bod nhw'n teimlo yn hyderus i adael y brifysgol a cheisio am y swyddi a bod yn rhan o sefydliadau Cymraeg ei iaith. Diddorol hefyd o safbwynt y sgwrs yma ynglyn â chynhwysiant, mae gyda ni rôl i chwarae fe na, mae'n siŵr o safbwynt eto, sicrhau bod ni'n ymgysylltu gyda'r gymuned Gymraeg gyfan o safbwynt ein sefydliad ni, ond hefyd wrth gwrs y gymuned ehangach, a mae hynny'n wir o bob un brifysgol ar draws Cymru, nid jyst Caerdydd. Y cenhadaeth dynesig yn cael sylw, eto rhywbeth i ni feddwl amdani ar gwaith yn ei wneud o ddydd i ddydd gyda'r gymuned leol, ac yn ola wedyn ni, y pwysigrwydd yma, dyn ni pob dim at ei gilydd, oedd Lauren sy'n sôn am y cynllun cenedlaethol yma, oedd rhywfaint o hynny'n atgoffa fi o'r ymgais fan hyn i greu strategaeth ar gyfer y sefydliad cyfan. Sut ydych chi'n prif ffrydio, sut ydych chi'n craffu, a sut ydych chi'n sicrhau bod canlyniadau yn cael sylw. Ac i fi, dwi'n meddwl, o sail y drafodaeth heddi, un o'r pethau gallwn ni fod yn gwneud fel prifysgolion hefyd yw sicrhau bod ni'n cael y drafodaeth gyhoeddus gwydyn heriol yma i sicrhau bod ni yn gwneud y gorau fel sefydliadau, fel unigolion a fel cymunedau. Felly, jyst i goi, felly, diolch fawr iawn i chi gwesteion, i Savanna, Laura a Mabli am eich cyfraniadau gwerthfawr dros ben, a diolch i chi hefyd Siwan am arwain y drafodaeth. A bydd yna digon i ni drafod, mae'n siŵr, ar sail y sgwrs heddiw. Diolch i chi, wrth gwrs, y gynulleidfa am ymuno gyda ni, gobeithio bod chi wedi mwynhau y drafodaeth.